Primeiru-Ministru husu ba Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul tau atensaun ba traballadór timoroan sira ne'ebé servisu sees husi sistema. Tersa-feira ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul, António Benevides, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi simu orientasaun husi xefe governu molok hala'o misaun foun iha Koreia. António Benevides informa, durante nia mandatu hala'o misaun iha Koreia do Sul, sei tau atensaun ba traballadór timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha ne'ebá, liuliu sira ne'ebé halai sees husi sistema. Simu orientasaun ruma, molok ha'u desloka ba Koreia iha semana ida-ne'e nia laran. I buat ne'ebé ke maun boot hato'o mai ha'u, maka husu para atu fó atensaun másimu ba ita-nia traballadór sira iha Koreia. I liu ho ita-nia traballadór sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene, sira ne'ebé maka sees an hela husi sistema. Ida-ne'e ita tenke fó prioridade, fó atensaun másimu ba sira, konsola sira, buka hasoru sira, identifika didi'ak problema, para depois bele ajuda sira la'o di'ak. Ita mós lakohi atu kebra ita-nia relasaun, kebra ita-nia relasaun ho governu koreanu ne'ebé ke durante ne'e apoiu másimu mai ita iha área oioin, liuliu sira fó oportunidade ba ita-nia traballadór sira para bele bá servisu iha ne'ebá hodi hetan osan. Entaun, ba sira-nia hotu, ita hotu-hotu, ita-nia traballadór sira tenke kumpre regras ne'ebé maka estabelese tuir lei ema nian iha Koreia. No iha enkontru ne'e, xefe governu mós husu ba embaixadór atu tau importánsia liu ba traballadór hotu iha Koreia, liuliu sira ne'ebé mak halai sai husi sistema, oinsá mak bele buka solusaun. Traballadór timoroan sira tenke kumpre regra ne'ebé mak estabelese ona tuir lei Koreia nian, tanba durante ne'e Timor-Leste relasaun bilaterál ne'ebé di'ak tebes ho Koreia do Sul. Portantu, Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul, António Benevides, simu pose iha loron 12 fulan Agostu tinan 2024. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.